Сыктывкарлӧн Эжва районын неминуча бӧрын Следственнӧй комитет паніс туясьӧм. Казьтыштам. Неважӧн сэні олӧма нывбаба усис коммунальщикъяслӧн кодйӧм гуранӧ. Бӧрас пенсионерка веськаліс больничаӧ да куліс. Мыйла тадзи артмис, видліс тӧдмавны Наталья Муравьёва. Неминучаыс лоис Сыктывкарлӧн Эжва районын. 84 арӧса нывбаба усис коммунальщикъяслӧн кодйӧм гуранӧ, но бӧрсӧ ачыс петны эз вермы. Отсӧг вылӧ воисны медик да мездысьяс. Чорыда доймалӧм пенсионеркаӧс вайисны Эжваса больничаӧ, кӧні йитісны сійӧс ИВЛ аппарат дорӧ. Но бурдӧдысьяс нинӧм нин эз вермыны вӧчны, кык вежон мысти нывбаба куліс. Коді кутас кывкутны тайӧ неминучасьыс, мыйла тадзи артмис? Тайӧ юалӧмнас миян снимайтан котыр шыӧдчис районса администрацияӧ Сергей Васильевич Воронин дорӧ. Буретш сійӧ кывкутӧ Эжва район вӧсна. Но сёрнитны миян журналистъяскӧд сійӧ эз кӧсйы, шуис шыӧдчыны подрядчик дорӧ, коді кодйис сійӧ гурансӧ. Стӧчджыка кӧ, Эжваса жилкомхозӧ. Проводились плановые работы на участке тепловых сетей. Подрядчик тані дзоньталіс коммунальнӧй везъяс, дасьтысям тӧв кежлӧ. Июль 24-ӧд лунӧ миянлы воис юӧр, мый тані лоис неминуча. Ӧні уджалӧ торъя комиссия, медым тӧдмавны, мыйла тайӧ артмис. Жилкомхозын содтісны, на боксянь некутшӧм торкалӧм эз вӧв. Гурансӧ найӧ потшисны, сувтӧдісны юӧртан пасъяс. А неминуча бӧрын ставсӧ тыртісны да вольсалісны выль асфальт. Видеокамераяс тані абуӧсь, та вӧсна видзӧдлыны, кыдзи ставыс вӧлі, позянлуныс абу. Лоӧмторсӧ ӧні туялӧ Следственнӧй комитет, но мортсӧ бӧр нин он ловзьӧд. Тайӧ олӧма нывбабасӧ Эжва районын тӧдісны унаӧн. Олӧмыс сылӧн збыльысь эз вӧв кокньыд. Сійӧ тшӧкыда вӧлі корӧ уличын йӧзлысь сьӧм. У неё была очень нелёгкая судьба, она Сылӧн олӧмыс эз вӧв кокньыд. Вӧлі корӧ йӧзыслысь сьӧм, бур сьӧлӧма йӧз тшӧкыда сылы ньӧблісны сёян. Висьталӧны, быттьӧкӧ нӧ внукыс вӧлі мырддьӧ став пенсиясӧ. Унаӧн аддзылісны, кыдзи сійӧ сетлӧма внукыслы сьӧмсӧ. Сійӧ асывсянь сёр рытӧдз пыр оліс ывлаын, корис йӧзлысь сьӧм. Рӧдвужыс весиг эз вермы сійӧс дзебны, висьталісны, мый сьӧмныс абу. Гуасьӧмсӧ дасьтісны Эжваса олысьяс, та могысь чукӧртісны сьӧм. Дзебисны нывбабаӧс човса шойнаын. Наталья Муравьёва, Дарья Вологжанина, Роман Боровиков, «Юрган» телеканал.